Дорооболоруҥ, эһиги Саха Эр информационнай биэрии киэһэ аҕыс аҥаар чаастааҕы таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Маҥнай кылгастык сүрүн сорунтан. Икки нэдиэлэлээх каникул кэннэ сэтинньи тохсус күнүттэн киин куорат үөрэнээччилэригэр үөрэх саҕаланар. 2021 сыллааҕы республика бюджетын бырайыактыыр сокуона бастакы ааҕыыга ылылынна. Таатта улууһун дьоҕус Тыараһа нэһилиэгэр 90 миэстэлээх саҥа оскуоланы туталлар. Бүгүн Мандар Уус үбүлүөйдээх 75 саһагырналлаах регионнар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Тыһыынчанан саҕаны сомоҕолообут Тыгын Дархан киинэ көрөөччү дьүүлүгэр таҕыста. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр 199 киһи коронавирустаата. Бу туһунан бүгүн республикатааҕы суһал штаб брифингэр иһитиннэрдилэр. Мантан 114 Дьокуускайга ыарыйда, улуустарынан ылан көрдөххө Алдаҥҥа 13, Бүлүүгэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Миирнэйгэ, Нерюнгрига сэттэлии киһи коронавирустаабыта биллэр. Намҥа алта, Горнайга биэс, Кэбээйигэ, Чурапчыга түөртүү, Аммаҕа, Анаабырга, Үөһээ Бүлүүгэ, Эдьигээҥҥэ, Уус Алдаҥҥа үстүү, Аллайыахаҕа, Хаҥаласка, Ньурбаҕа уонна Өлүөхүмэҕэ иккилии, Ленскэйгэ Томпоҕо биирдии киһи ыарыйда. Өссө үс киһи өрүттүбэккэ суорума суолланна. Икки нэдиэлэлээх каникул кэннэ бэнидиэнньиктэн ол эбэтэр сэтинньи тохсус күнүттэн киин куорат үөрэнээччилэригэр үөрэх саҕаланар, бары, бары кылаастарга уруккулуу үөрэх халыыба олохтонор. Роспотребнадзор ирдэбилин тутуһан оҕолор оскуолаҕа тиийэн үөрэниэхтэрэ, арай онус кылаастар эрэ очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥүнэн билиини сомсуохтара. Үөрэх кыһатыгар оҕолор хас да сиринэн киириэхтэрэ, алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин бириэмэни арыттаан итии аһылыгынан хааччыйыахтара. 65-тэриттэн аҕа саастаах учууталлар дьиэлэригэр олорон үлэлиэхтэрэ. Араас үөрэх ньыматын очнай уонна дистанционнай үөрэх ньыматын иккиэннэн туттуохтарын сөп. Маннайгы иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс уонна онус кылаастарга. Онтон тохсус кылаас үөрэнээччилэригэр уонна 11 кылаас үөрэнээччилэригэр очнай форма эбээһэтинэй эбии үөрэхтээһин учреждениелара дистанционнай форманан үлэлииллэр. Сунтаар улууһугар коронавирус утары туох үлэ ыытылларый? Эминэн-томунан хааччыллыы хайдаҕый? Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт туһуласта. Улууска дьаҥ туруоҕуттан барыта 253 киһи ыалдьыбыта бэлиэтэнэр. Билиҥҥи туругунан 54 киһи эмтэниини ааһар, самоизоляцияҕа 117 киһи олорор. Ыарыы тарҕамматын туһугар ирдэнэр миэрэлэр барыта толоруллаллар, уулуссаҕа общественнай миэстэлэргэ мааската суох дьон көстүбэт. Улуус бюджетыттан элбэх үп көрүллэн араас хайысхалаах медикаменнар, СИСтар ылылыннар, ол иһигэр улуус үрдүнэн биэс ИВЛ баарыттан иккитин улуус бюджетыттан ылан биэрдибит. 18 кислородный концентратор баарыттан түөрдүн улуус бюджеттан ылан биэрдибит. Ыарыыны түргэнник быһаарарга, эмтииргэ услуобуйа тэриллэр. Ол курдук улууска биэс ИВЛ аппарат үлэлиир, маны тэҥэ компьютернай томография кэлэн установкаланан үлэлииргэ бэлэм турар, билигин лицензия дөкүмүөнэ толорулла сылдьар. Итиннэ үлэлиэхтээх үлэһиттэрбит бары бааллар, үөрэммиттэрэ. Сүрүннээн биһиги ковиднай ыарыһахтарбытын түһэрэн аҕалыахпыт. Интинэмиятын режима уже оҥоһуллан турар. Хайдах гынаммыт түһэриэхтээхпитий, уонна соматически ыалдьыбыт дьоннорбутун эмиэ түһэрэргэ диэммит эмиэ былааннаан уже бэлэм олоробут. Улуус киинигэр түөрт аптека эминэн хааччыйыыга үлэлиир. Олортон 28 нүөмэрдээх аптека 23 нэһилиэги кытта үлэлэһэр. Ковид утары эмтэнэргэ саамай наадалаах арбидол таблетката үс араастаах, сорох дьон өйдүүрүнэн бу икки мөһөк түөрдүн алта солкуобайдаах арбидол сыаната үрдээн сэттэ мөһөк 13 солкуобайга тэҥнэһэр диэн өйдүүллэр. Ол сыыһа өйдөбүл бу кини таблетка ахсааныттан уонна дозатыттан тутулуктанан сыаналаах. Төһө кыайарбытынан бу аптека үлэһиттэрэ барытыгар кыһаллан, эми-тому кэмигэр аҕалан тарҕатан, дьон ыалдьыбыттарын туһугар туох баар күүспүтүн уурабыт. Ыарыыны бохсорго үгүс үлэ ыытыллар. Маныаха дьон-сэргэ мааска режимин кэспэккэ ирдэнэр миэрэлэри тутустахха ыарыы тарҕаныыта аччыаҕа. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. 2021 сыллааҕы республика бюджетын бырайыактыыр сокуона бастакы ааҕыыга ылылынна. Ону сэргэ 2022-2023 сылларга былааннаах бюджет торумун Ил Түмэн уочараттаах пленарнай мунньаҕар бигэргэттилэр. Ил Дархан эһиилги бюджет бырайыага коронавирус аан дойдуга тарҕаныыта бары экономикаҕа дьайбытын онон уустук кэмҥэ таҥылларын санатта. Ол эрээри үөрэхтээһиҥҥэ, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эбии үп көрүллэрин ситиһиэхпит диэн бэлиэтээтэ. Бастакы уочарат судаарыстыба дьоҥҥо-сэргэҕэ туһааннаах көмөнү оҥоруохтаах, ол эбэтэр нэһилиэнньэ дохуотун элбэтии, үлэнэн хааччыйыы, онно бастатан тыа хаһаайыстыбатын салаатын салгыы сайыннарарга 2 миллиард солкуобай эбии көрүллүө. Бастакы аҕаага биллэн турар бу үөрэхтээһин боппуруоһугар олох үчүгэй тугу оҥоруҥ диэн этэн турар. Инньэ гынан үөрэхтээһиҥҥэ практически 100% ороскуот бастакы ааҕыдаары көрүлүннэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар баһаҥы механизм киирбитин иһибээстээн эмиэ почти былырыыҥҥы ылыллыбыт сокуоҥҥа дылы тириэрдээһин буолла, 9,5 миллиард көрүлүннэ. Үһүс хайысханан бу хамнаһы бюджет үлэһиттэрин хаччыта билин бастакы аага уже полностью киирэн турар. ЖКХ-быт субсидията сылдьар, олор бу сүүрбэ сылга 4 миллиард, 3 миллиард курдук иэссин бир хаалан турар. Оннук буолбатын туһуттан биһиги тарифный регулировкалаатыбыт, ол разницаны биһиги эһиэхэ биэриэхпит диэн публичное обязательствобытын толорорго бу быйыл үчүгэй кыах бэрилиннэ диэххэ наада. Элбэх оҕолоох ыал олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар республика хаһаанатыттан биир бириэмэлээх харчынан өйөбүл ананар. Субсидияны биэс уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр туһанан дьиэ тутталлар, атыылаһаллар, квартира ылаллар. Быйыл төһө элбэх ыал олорор условията тубуста? Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Түннүктэри кылбаччы сууйан Марианна Борисовна хоп курдук хомунан Дьокуускайга баар квартиратын бэрээдэктиир. Алта оҕо күн күбэй ийэтин кытта бу былырыын сайын көрсүбүт түгэммитин эргитэн ылабыт. Оччолорго улахан оҕом олоруо диэн кэпсээбитэ. Онтон бу саас Төҥүлүттэн көһөн киирэн, үлэ булан быр-бааччы олороллор. Киин куоракка квартираны Шариннар элбэх ыччаттаах буолан ылбыттар. Куоракка квартира ылынаммыт 16 школа поварынан үлэлиибин. Улахан уол манна куоракка үлэлиир эмиэ тэрилтэҕэ. Кыра уол быйыл тохсус кылаас кэнниттэн студент буолан үөрэнэ сылдьар. Отто баһайын дьиэбитин кыратык ремоннаан, эбии сөргүтэн, туох суоҕунан ылан атыылаһан үчүгэй баайдык оҥостон олоробут. Биэс уонна онтон элбэх оҕолоох-уруулаах ыалга аадырыстаах үбүнэн көмө республикатааҕы тосхол иитинэн бэриллэр. Суумата ыал хас киһилээҕиттэн ааҕыллан, ортотунан икки аҥаар мөлүйүөн буолар. Онуоха программаҕа хапсарга дьиэ кэргэн олохтоох дьаһалтаҕа хайаан да учуокка турар, итиэннэ оҕолоро сокуоннай саастарын ситэ илик буолуохтаахтар. Ол гынан баран этиэххэ наада манна үрдээх элбэх ыйытыылар да киирэллэр. Холобура, бу оҕобут уон аҕыс сааһын туолла даҕаны биһиги бу реестртан таххабыт диэн ол оннук буолбатах. Холобура, бу оҕо 18 сааһын туолан баран сүрбэ үһүгэр диэри холобура күнүскү өттүтүгэр үөрэх кыһатыгар үөрэнэр буоллаҕына бу дьиэ кэргэн бу оҕо химби социальнай төлөбүр сумматыгар хабыллар. Итиэннэ армияҕа сулууспалыыр оҕо эмиэ сүрбэ үс сааһыгар диэри бу социальнай төлөбүр кээмэйигэр суоттаныллан ааҕыллан киирэр. Итинник условияҕа Өктөм ыала Петровтар оруобуна сөп түбэспиттэр. Улахан кыыстара сааһа 19-а культура институтун студена. Мурун бүөтэ Стасик уол уһуйааҥҥа сылдьар, оҕолор бииргэ төрөөбүт бэһиэлэр. Тутулла турар дьиэлэригэр Петровтар хам-дьаа кэлэн бардахтарына астыналлар. Сөп даҕаны уочараттарын аҕыс сыл кэтэһэн-кэтэһэн, быйыл ыам ыйыгар 2 800 тыһыынчаны ылбыттара. Ол кэннэ биригээдэ булан, билигин тутуу улахан өттө үмүрүйбүт. Икки түннүгүм хаалла. Уонна системам, уонна благоустройством. Уонна барыта бэлэм турар. Уотум иин барыта тардыллыбыта. Газ бар, тардыллан таххан турар. Гаастаах, толору хааччыллыылаах дьиэлэрэ сүүсчэкэ квадратнай метр иэннээх эбит. Сэтинньи ортото докумуона бэлэм буолуоҕа, эһиил малааһынныахтара. Петровтары ааҕан туран быйыл 116 ыал үбүнэн көмөҕө тиксэн, ким саҥа дьиэ туттарда, квартира ылла. Онуоха республика хаанатыттан 305 мөлүйүөн тыырыллыбыта. Екатерина Мостова, Александр Хавренко, Семен Семенов, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторун өр кэтэһиилээх баҕа санаалара туолан, былырыыҥҥыттан 90 миэстэлээх саҥа оскуола тутуута саҕаламмыта. Тутуу үлэтэ ханнык түһүмэххэ тиийбитин биһиги корреспондеммыт Жанна Бурмистрова билистэ. 2014 сыллаахха Тыараһа орто оскуолата хаарбах туруктааҕынан сабыллан, оҕолор оччоттон биэс сиринэн тарҕаһан үөрэнэ сылдьаллар. Олохтоохтор хас эмэ сыллааҕы баҕа санаалара туолан, былырыыҥҥыттан саҥа оскуола тутуута дьэ саҕаланан, сыл иһигэр маннык улахан, баараҕай тутуу дьэндэйэн таҕыста. Оскуола бырайыагын тыараһалар бэйэлэрин оҕолоро выпускник Дмитрий Мегин оҥорбут. Нэһилиэк кэтэһиилээх сүрүн тутуута инвестиционнай программанан үбүлэнэр. Үлэни аукцион нөҥүө монтажник тутуу тэрилтэтэ ылан хара саҕаланыаҕыттан олоччу бүтүөр диэри сүрүннүүр. Быйылгы пандемия төһө да ыарахаттары үөскэттэр, барыта график быһыытынан баран иһэр. Бу күҥҥэ көҥдөйө бүтэн, эһиилги үлэттэн көҕүрэтэн, Саҥа дьылга диэри фасадын бүтэрэр соруктаахтар. Өссө былааммытыгар быйыл инженеркатын оҥоруохпут, наружнай трассатын, канализационнай сетьтэрин оҥоруохпут. Онно это эһилгигэ кыччатаата. Онно эһил уже ол благоустройство үлэтэ хаалар, онно чисто отделка үлэтэ хаалар буллар. Ити сейсмоустойчиво син монолитный поездардаах ол онтутун туох оҕус. Тоҥоҕутугар эрийдээх оҕус. Зато били кэники бэйэтин туругар үчүгэй буолар булла дии. Атын проектартан уратылааҕа диэн ол буолар. Тутуу ыраахтан дьэндэйэн киһи хараҕар хантан да хатана быраҕыллар. Туох да мөккүөрэ суох чахчы, тыараһаҕа суох бастыҥ дьиэ буолсу. Биир киһи сэргиирэ диэн бырайыагынан спортивнай саалата оскуола ортотугар буоларын ааһан иккис этээскэ баар. Ол сырдык уонна сылаас буоллун диэн санааттан толкуйдаммыт. Оскуолабыт 90 миэстэлээх. Уопсай иэнэ 2700 квадратный метрэ. Ол иһигэр киирэллэр 15 үөрэнэр кабинет, спортивнай саала 280 квадраттаах, 54 миэстэлээх актовай саал, психологическай кабинет, медицинскэй кабинет уонна остолобуой. Нэһилиэкпит бүтүннүү кэтэһэр оскуолабыт эһиил үөрэх дьылын манна саҕалыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онон оскуола саҥа историятын арыйар уонунан сыллар тухары баҕа санаа буолбут дьоллоох түгэн күнтэн күн туолара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥүттэн бүтүн Россиятааҕы стартап экспедиция саҕаланна. Былырыын туох да хааччахтааһын суох буолан тэрээһин Уһук Илин федеральнай уокурук эргиэннэрин бары киин куораттарын хаппыта. Быйылгы тэрээһин онлайн ыытыллар буолан үс төгүл элбэх кыттааччыны хапта, стартап экспедиция сүрүн соругунан бөдөҥ компаниялар садааччыларын быһаарар инникилээх технологическай бырайыактары көрдөөһүн буолар. Быйыл саҥа сүүрээннэргэ Индрайвер, Алроса ИТ уонна Северсталь компаниялар наадыйаллар эбит. Куонкуруска уопсайа 300 компания кыттан бэйэлэрин инновационнай бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Бүгүн Саха Республикатын Духуобунаһын Академиятын академига Былатыан Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, норуот маастара Борис Федорович Неустроев Мандар Уус үбүлүөйдээх 75 сааһыгар аналлаах регионнар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Сүүсчэкэ кыттааччылаах Мандар Уус ааҕыыларын туһунан сиһилии Павел Никифоров кэпсиир. Куһаҕан да үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, коронавирус дьаҥа тарҕаныаҕыттан мунньахтар, эгэлгэ тэрээһиннэр интернет ситиминэн кэмэ суох элбэхтик барар буолбуттара. Мандар Уус үлэтигэр туһуламмыт научнай-практическай конференция Zoom көмөтүнэн ыытылынна. Онно норуот маастара чулуу киһи мустубут 98 киһиэхэ эҕэрдэтин эттэ. Доҕотторум бу улахан тэрээһиҥҥэ эһиги кытта кытта кэлбиккит иһин Бу төһө даҕаны онлайн диэн ааттаах тэрээһин буоллар, эһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпиттэн дьиҥнээх дириҥник махтанарбын көҥүллээҥ. Быйылгы кэмпириэнсийэ Москва уонна Кострома куораттар кыттыһаннар регионнар икки ардыларынааҕы таһымнанна. Холобура, Виталий Щербаков диэн историк онус уон бэһис үйэлэргэ Россия хотугулуу-илиҥҥи өттүгэр тимиринэн уһаныы хайдах барбытын кэпсээтэ. Кинилэр ол булумньуларын ылан састаабыгар тиийэ үөрэтэн ханна туһаммыттарын быһаараллар эбит. Они не только ремонтировали, но и изготовляли новые предметы. Биһиги бу Кострома куорат дьонун кытта дьүөрэлэһэн элбэххэ үөрэниэхпитин сөп. Музейдарбытыгар сытар батастар, туттар тимир тэриллэр элбэхтэр, олору чинчийэргэ кынаттыыллар. Кэмпириэнсийэҕэ учуонайдары, академиктары таһынан эдэр кэскиллээх оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар кытыннылар. Борис Федорович үлэлэрин чинчийбиттэрин дакылааттаатылар. Холобура, Айыы кыһата национальнай гимназия үөрэнээччитэ Айта Халыева олоҥхо сиэргэ-майгыга үөрэҕинэн кыыс оҕону иитэргэ дакылаат суруйбут. Онон олоҥхо иитэр, үөрэтэр кыаҕын чинчийэн, ыратан, ырытан, таба туһаннахха чэгиэн-чэбдик олох, сиэрдээх майгы олохтоноругар, айылҕаҕа киһи киһиэхэ сыһыаныгар билиҥҥи кэмҥэ туспа үөрэх буолар кыахтаах эбит диэн түмүккэ кэлэбит. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Ньургуяна Николаева «Мандар кыһата» диэн уол оҕону төрүт үгэс сиэринэн иитэргэ анаммыт уон күннээх оскуола туһунан кэпсиир. Уол оҕо көнөһүнэ тахсыбатааҕынан биһиэхэ үөрэммэтэх кэриэтэ буолар. Кинини адьас киэһэ буолуор дылы тимири эттииргэ үөрэтэбит, диэн Борис Федорович кэпсиир. Zoom көмөтүнэн элбэх киһи дакылаат аахта, Мандар Уус культураҕа уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусство оҥорбут үлэтин суолтатын анаарда. Олортон биирдэрэ кэмпириэнсийэни иилээн-саҕалаан тэрийээччи, культурология кафедратын профессора Галина Попова-Санаайа. Кини 2008 сылтан бэттэх ыытыллар тэрээһин быйыл тэнийэн, саха культуратын үөрэтии киэҥ эйгэни хапта диэн быһаарар. Онтон дьэ кыайдахпытына Россия таһымыгар таһаарыахпыт аныгыскы кэмпириэнсийэлэргэ уонна аан дойду таһымыгар таһаарыахпыт. Оччоҕуна биһиги ити баҕарар курдук ол культуралар алтыһыылара, культуралар диалогтара диэҥҥэ тахсыахпыт буоллаҕа дии. Ити хайдыы төрдө итиннэ эрэ баар. Атын дьону кытта алтыһаҥҥын, атын култууралы кытта мэнэйдэһэҥҥин, ылсаҥҥын, бэссэҥҥин, оччоҕуна эрэ хайдаҕын. Саҥа идеялар онтон төрөөн үөскээн таххаллар. Саҥа идеялар үөскүүллэригэр Мантар уус өр сылларга Саха сирин уһаты-туора хаама сылдьан, ойууну, оһуору үөрэппит үтүөтэ, ураһа тутуутун сөргүппүт өҥөтө, тимир уһаныы кистэлэҥин арыйбыт кэскилэ муҥура суох. Кини саха культурата бөҕөргөөн сайдарыгар анаан төрөөбүт киһи. Онон өрүүтүн Борис Федорович бу эппит тыллара, олоххо хаалларбыт бэйэтин көрүүтэ-истиитэ, кини философията биһиэхэ дьон буоларбыт быһыытынан иитэ, үөрэтэ, күүһү чиҥэтэ туруоҕа эдэр, кэлэн иһэр көлүөнэлэргэ. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениетэ. Дьокуускайга олорор элбэх оҕолоох Павловтар дьиэ кэргэн Снежинка диэн күрдьэх оҥорон куорат бөдөҥ маҕаһыынын нөҥүө атыылыыллар. Ааспыт сылга киллэриммит үптэринэн палатка уонна балыктыырга аналлаах тэриллэри атыласпыттара. Онтон быйылгы дохуоттарынан айылҕаҕа сынньанарга аналлаах малы-салы уонна оҕолорго Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри ылар баҕалаахтар. Дорооболорун, күппүт кыһыммыт кэллэ, хаар быга түстэ. Биһиги таһырдьа тахсарбытын сөбүлүүбүт. Дьиэбит таһыгар киэҥ гынан хаары ыраастыыбыт. Убайдарбыт хаар ыраастыыры күрдьэҕи оҥороллор. Атыламмыт харчыга инвентарь, спортивнай форма атыылаһабыт. Оскуола үөрэнээччилэрэ дуобакка уонна саахымакка ситиһиилэрэ үрдүк үөрэххэ киирэргэ учуоттанар буолуоҕа. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка туттарсан киирэргэ кыайыылаахтарга аҕыс балл, миэстэлэспиттэргэ биэс, кыттааччыларга икки балл эбиллиэҕэ. Саҥа сүүрээн өй спордун дьарыктанааччыларга үрдүк үөрэххэ киирэргэ эбии кыаҕы биэрэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Дыгын оонньуулара бырайыага 19 бүтүн Россиятааҕы ТЭФИ регион диэн телевизионнай конкурс финалыгар киирдэ. Радомир Томскай режиссердаах спортивная программа «Телевидение и жизнь» специальный проект диэн номинацияҕа эмиэ финалга таҕыста. Финалга тахсыбыт төрүт многоборье турнирын туһунан киинэни Власий Сергеев уонна Степан Посельскай комментарийдаабыттара. Конкурска сүрүн тарсааччыларынан Омскайдааҕы телевидение компаниятын «Самое дорогое» уонна Санкт-Петербургтааҕы телеканал Нуучча музейын үбүлүөйүн туһунан бырайыактара буолуохтара. Улахан конкурска коллегаларбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Кыайыы 75 сылын көрсө 75 сөрүө олбох. Нам улууһун иистэнньэннэрэ сылы быһа үлэлэһэн, бэрт кэрэ, киэҥ ис хоһоонноох быыстапканы туруордулар. Дьөһөгөй ситимэ быыстапка биир түһүмэҕинэн байанай ыйа түстэммитинэн убаһа ис сыатын уулларан чороону арыынан сотуу сиэрин-туомун көрдөрдүлэр. Нам улууһугар көлүөнэлэр ситимнэригэр быйыл биллэһиллибитинэн биһиги бу маны үөрэтэн, олоххо кииллэрэн, көлүөнэлэрбитин, ыччаттарбытын үөрэтээрибит оҥордубут. Бу курдук мас иһиттэр хайа хаппатыннар диэн эрдэттэн бэлэмнээн, чороон иһин-таһын хаас кынатынан соттулар. Сырдык, сылаас эйгэлээх Олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ Вера Колпашникова үтүө дьыалаҕа аана мэлдьи аһаҕас. Ол курдук бу да сырыыга кини өйөөһүнүнэн Дьөһөгөй ситимэ быыстапка турда. Бырайыак ааптара, кылынан тигии уһуйааччыта Мария Аманатова отучча иистэнньэҥи түмэ тардан, 75 араас, сылаас, сымнаҕас олбоҕу тиктилэр. Былыр биһи дьоннорбут били сэрии кэмигэр олоро сирдэриттэн харыстыыллар эбит эр дьоннорун. Ол онон сиэттэрэммин хас биирдии аҕа баһылык, нэһилиэк баһылыга, дьиэ баһылыга уолаттарбыт сөрүө бокколоруохтарын баҕараммын. Хас биирдии киһиттэн үстүү сөрүөнү ирдээбитим оҥорорго. Мария Аманатова сиэлгэ бастакы уһуйааччыта Кыл кыыһа Алгыстаана Уус дьон-сэргэ дьүүлүгэр тахсыбыт быыстапкаҕа бэйэтин сыанабылын биэрдэ. Биир саамай сөбүлээбитим, бу сэргээбитим бу материалы кылы сиэли үчүгэй баатык материал ис кыаҕын сөпкө туһанар уонна өссө да арыйыах курдук үөрэнээччи баарын бу биир соҕотох киһилэтин даже буочара көстөр. Хобура үчүгдүк үөрэннэҕинэ кэскиллээх маастар тахсыһык диэн мин сыаналаатым. Маастар хараҕын далыгар киирбит Екатерина Барамыгина бу да күн чаппырааҕын ситэрэ олорбута. Олбохтон ураты кини үлэлэрэ, сиэл сэлээппэлэр, киһи сэргиир кэрэ оҥоһуктара турдулар. Мин дьиҥинэн кылынан дьарыктаммытым уон сыл буолла. А так ол иннэ буланнар ити шляпалары, сумкалары, онтон дьэ бу Мария Николаевна билсэммин ити бу сөрүөҕэ үөрэммиппэр наһаа үөрэбин. Мария Манатова иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт идиэйэтин бары саба түһэн олоххо киллэрдилэр. Оһуордаах олбохтор хаһаайыттарын булуохтара. Онон Кыайыы 75 сылынан түбүктээх үлэ түмүктэммитэ туһугар кыайыы буолла. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Тыһыынчанан саханы сомоҕолообут Тыгын Дархан киинэ көрөөччү дьүүлүгэр таҕыста, историческай суолталаах норуот киинэтэ тахсарын дьон-сэргэ бүттүүнэ күүппүтэ. Киинэни биир бастакынан биһиги корреспондеммыт Иван Яковлев тиийэн көрдө. Сахалары сомоҕолообут Тыгын Дархан туһунан кэлиҥҥи кэмҥэ элбэҕи эттилэр, суруйдулар. Ол эрэн кини олоҕун-дьаһаҕын тула салаллар киинэни илэ хараххынан көрбүт быдан ордук. Тыгын Дархан кэриэтэ аныгы сахалары түмпүт историческай суолталаах хартыына хас эмэ сыл уһуллан, таҥыллан, чочуллан, дьон-сэргэ дьүүлүгэр таҕыста. Саха норуотун ис дьиҥин, төрүт культуратын, сиэрин-туомун илдьэ сылдьар оччотооҕу кэм быыһын сэгэтэр ураты киинэни аан бастакынан көрүөн баҕалаах үгүс. Сүрүн оруоллары ааттаах-суоллаах артыыстар буолбакка эрдэ киинэҕэ уһуллубатах дьон толордулар. Режиссер Никита Аржаков сахаҕа бөдөҥ-сардаҥ көрүҥнээх Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Ньургун Бэчигэҥҥэ сүрүн оруолу итэҕэйэн биэрбит. Кырдьык, Ньургун кыра эрдэҕиттэн саха норуотун сиэрин-туомун, үгэһин билэ улааппыт буолан, бу сүдү оруолу толороругар сүҥкэн кыаҕы биэрбит. Киһи дойдутуттан тыын ылар була. Күүс-уох өбүгэн сириттэн, уотуттан, ол онно сылдьан көччүйэн, ийэн үүтүн кытта тэҥҥэ бэриллэр буоллаа дии. Төрөппүттэргиттэн, өбүгэлэргиттэн уонна алтыһар дьонноргуттан. Ото бу баайаҕа бэйэтэ кырдьаҕас нэһилиэк быһыытынан биллэр, бэйэтэ туспа төрдүлээх, силистээх, мутуктаах дойду буолар. Режиссер Никита Рыжаков өйүн-санаатын айар талаанын ууран туран үлэлээбит киинэтэ норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр тахсыбыта икки бүк суолталанна. Кинини кэлиҥҥи сылларга үүйэ-хаайа туппут, кэйиэлии анньыбыт иэйиитэ сүдү айымньы буолан тахсыбытыттан ис-иһиттэн долгуйар, үөрэр. Олоххо дириҥник сыһыаннаһыы кэмигэр тахсара биир өттүнэн эмиэ үрдээх үчүгэй. Тоҕо диэргин бу күннэргэ көрбүт киһи олоҕу сана атыннык көрө сылдьар кэмэ. Онон буоллан биһи сахалар сомоҕолоһуу, түмсүү, саха баар буоларын тыын боппуруостарыгар атыннык сыһыаннаһар кэммит кэллэ. Чахчы да, Тыгын Дархан норуот киинэтэ дэтиэн дэтэр. Аҥаардас маассабай сыаналарга уон тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Оччотооҕу кэм тыынын тиэрдэр тутуулары, таҥаһы-сабы эмиэ норуот бүттүүн турунан туран оҥорбута элбэҕи этэр. Икки чаастаах дьиҥ итэҕэтиилээх сахалыы киинэни дьон-сэргэ киэн тутта сөҕө-махтайа көрдө. Бу киинэни көрөн сахалыы ис тыыммыт уһугунна диэн этээччи үгүс буолла. Дьиҥнээх историята инник буоллаати. Уонна костюмнар эгин олох үчүгэй. Прямо исиһиэн китэҥҥин көрөҕүн. Спасибо большое им. Ити сүрүн оруолу оонньуур артыыс олус үчүгэйдик итэҕэтиилээхтик оонньуута дии саныыбын. Таҥастара-хаптара, көстүүмнэрэ интэриэһинэй. Айылҕа, айылҕата үчүгэй. Мосовка оолуу путен хим билбэбит оолуу кине болан интириэһинэй бай. Блин, уже дьон хэргэ уже кинигэни аахпатах дьон киинэнэн көрөн билэр бу хим бир. Маннык эбит, оннук эбит диэн. Дьоҥу хүлүөтүм аха кэлэн көрүҥ үчүгэй киинэ. Саха киинэтин сайдыытыгар биир бэлиэ олук уурулунна. Аны бу кэмтэн саха омук олоҕун-дьаһаҕын, кэрэ көстүүлээх айылҕатын көрдөрөр киинэ кэм-кэрдии история кэрэһитэ буолан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ туруоҕа. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Киэһэ саҥар чааска сахалы тылынан тахсар сонуммут итинник, харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, социальнай арыты тутуһары умнумаҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.